täna ma näitan teile, kuidas teha win-win situatsiooni. Ehk seda, kuidas teha nii, et võidaksid kõik. Ja! Tiki, kaki, kammi, nammi, meie kord on süüa kammi! Just, sest uued nummid, nämmad nommid said valmis ja nüüd on teie kõigi kord need krõbeda maisi ja riisiga täidetud šokolaadikommid ära süüa! Uued riisi ja maisipallid šokolaadis. Mõmm kui mõnus!